Pa posle 15. pad novu. Posle 15. pad ribam i što po Skopje, što Sveti Jovan Bigorski ribam. Ovdje kad četvrti pad mi je imao sreća da fatam. Bravo! Za pomoć na site. Za novu godinu! I za bratu! Gospodin, tvojite svoje ambicija, odvodeni je. Probite nebo glasite, krsto vaše tebe.